Udah jangan semua lu bantingin, ntar gaji gue lu potong lagi, kemarin belum dibayar. Sekarang begini dah, gua nggak mau tahu, jangan ribut-ribut sekarang. Lu jangan masalah cewek aja pada ribut di sini dong lo. Lu yang repot. Selamat datang. Kembang ya? Ah, mana? Triplek. Iya, kembang. Beli dong. Oh, pesen dulu. Pesen berapa lama? Ya, sekarang pesan mungkin untuk kapan? Untuk 2 tahun lagi. Bidin. Ya. Lo kira-kira 2 tahun lagi masih kerja di sini nggak? Ada order nih. Udah out. Udah out. Udah mau pesen deh pokoknya. Iya, silakan, silakan. Kembangin yang apa? Pesennya. Ya. Sekolah di mana? Saya nggak sekolah. Pesennya 3 bungkus. Oh, pasnya ya, 3 pas ya. 3 bungkus koran. Pesan, pesan. Sini dong. Iya, oke, oke, oke. 3 bungkus. 3. Ya. Oke. Mau dibawa kapan? Seminggu lagi deh. Seminggu lagi, oke. Kemprun lo. Kembangnya apa aja? Apa aja, buat tabur gitu. Bunga mawar kali. Iya, terserah. 3 bungkus. Ditabur. Oh, itu yang buat orang mati ya? Oh, di sini nggak ada, Dek. Di sini mungkin untuk ucapan selamat. Ah, nggak mau adain. Gue dimarahin cewek. Padahal cakep ya. Bodinya lihat. Set, set, set. Nggak kayak dia. Set, bungu. Kalau dia bodinya asik. Iya. Bisa, bisa. Gimana bodinya? Dia bodinya asik. Kalau dia bodinya kayak air terjun. Berapa? Kalau untuk kembang-kembang yang kita apa, Tanya dulu. nyekar-nyekar gitu. Tanya dulu sekolahnya di mana gitu. Berapa? Ya sekolahnya di mana? Berapa? Orang mau beli kembang ditanya sekolahnya di mana? Ya kalau kembang untuk orang mati kita nggak jual. Mesti ada. Bidin. Tanya terus. Boleh duduk. Silakan, silakan. Lupakan anak buahmu. Ini kita kembang ucapan selamat terus buat bikin taman kita ada semua, Dek. Cuman kalau kembang untuk nyekar orang mati nggak ada. Diadain. Iya, Den, lu salah sih lu, Den. Lu juga salah kok. Udah lu, udah Mungkin gendut. kalau pesan ini boleh? Nggak mau. Iya, iya. Sekolah di mana? Boleh kenal ya? Dibilang saja nggak sekolah. Gua nggak nanya lu. Oh, lu mau nanya? Nanya. Ya udah sih. Sekolahnya di mana? Ya udah lu nggak usah diwak. Mediator. Suara lu langsung disampaikan, jangan melalui mediator lain dong. Langsung suara nurani lu kecape. Pejantanan dong, pejantanan. Ayah, jantan-jantan lu aja nggak jantan. Penyambung lidah Eko bilang. Rumahnya di mana? Iya, di mana tuh kira-kira? Rumahnya di mana? Yang nanya siapa? Ini anak ini. Tak dulu kembangnya ada dulu nggak? Ada lah, nanti saya adain ya. Oke. Rumahnya di mana? Nanti kan saya antar. Iya, di rumah. Iya, di rumah kok. Nanya. Gua sih kagak ngerti kalau nggak begitu. Lu kemarin yang ngejar gua di terminal ya. Gua udah lari kok lu nggak ngejar terus. Macem dah sama gua. Ah, sorry ya. Lu nggak jagain lagi lu. 3.000 satu. 3.000 pecah. Sekalian deh biar 9.000. Apa? Lu kemarin nyariin gua. Kok udah ketemu lu nggak ngasih salam sama gua? Temen lu tuh yang lawan gua tuh. Bo, kemarin temen lu bawa garisan kan? Bawa. Berapa yang meter? Berapa sentimeter? 15, 15. 30. 15. Bungkus deh, bungkus. Gua sorry Bang. Ya. Itu rantai apa tuh? Hah? Rantai apa tuh? Gua Dek, jangan maaf, ditanya deh. Jangan ribut deh ya. Ya. Gua nanggung, gua nanggung. Gua nanggung, lu tahu nggak lidah gua udah nggak lurus nih. Hah? Ini bukan masalah nanggungan-nanggung, cuma ya kayaknya nggak pantas pakai kan sekolah kok ada berantem gitu ya. Enggak. Kecuali Gua ini tahu. sama ini berantem pantas. Ini kan orang berpendidikan istilahnya nih. Enggak, gua ngeri gitu. Kok bonsai bisa goyang? Gua lagi ngincer dia di semea. Kemarin gua lagi diri di pagar kok lu ngiri di atas jendela. Sampai engselnya copot kan gara-gara lu. Hak gua mau ngintip mau apa terserah gua. Jangan melotot lu. Gua nggak melotot. Lu anak nggak manis begini biasanya. Sorry deh, gua nggak ada urusan sama lu deh. Lu lagi ngeboat lu ya? Siapa bilang? Itu coba lu kelihatan kayak orang tripping gitu, lihat tuh. Gua di mana-mana gua tahu Jack, gua anaknya asik-asik aja, Cing. Biar becek nggak rese, Jack. Hai. Sama lo. Apa? Lu nggak tahu gue, gua gede di terminal, Cing. Gua lahir di gang. Gua nggak tahu gua dewasa bakalan kemana. Kasih tahu gua dong. Ini. Hah? Ini nih. Apaan tuh? Ini. Gua bayar. Bukan masalah gua bayar. Jadi lu mau apa lu? Mau apa lu? Bentar. Mau apa lu? Mau apa lu? Apa? Lu kira gua takut? Jangan banyak-banyak satu-satu. Enggak. Siapa yang mau banding buat mak gua, weh? Berani-beraninya lu. Apa lu? Lu ngelawan sama gua? Maaf, ribut sih ribut, tapi jangan merugikan orang lain. Waduh, untung saya nggak bawa mobil hancur ini. Waduh, deh. Saya kalau panas nih keluar abu nih. Ya berendam dong, berendam. Bisa duduk nggak? Duduk. Bisa, bisa. Duduk. Duduk. Lu bilang duduk. Lu bisa diri nggak? Bisa diri nggak lo? Diri. Duduk. Gua bilang duduk. Gua pecahin nih. Kok pindahin aja kok? Ayo. Duduk. Duduk. Bentar. Lu udah mecahin berapa? Catet tuh, catet. Duduk. Ya sampai mati nggak bakalan pecah plastik. Plastik. Duduk. Nggak, gua bilang duduk. Gua mau ngobrol. Gua mau ngomong. Iya. Jangan sampai gua panas. Enggak, masalahnya gua kasihan teman gua ini. Kenapa? Ya, ntar dia kempes. Gua tahu sendiri gua nggak pernah ngedeketin cewek lu. Sorry. Lu tahu gua Ntar dulu kan. nih, kenapa nih anaknya? Emang lu doang yang bisa banting, gua juga bisa tuh. Ini yang gedean nih. Yang gede biar tenaganya keluar 700. Sini lu. Apa? Gua tuh Gua jangan lagi sampai deketin dia, lu jangan ikut-ikutan. Gua tuh kalau masalah cewek segini mah ada 5, bener. Lepas dia 2, di belakang masih 1000 melambaikan tangan Eko. Eko, Eko, Eko. Terus, ya lu gua apa? Udah jangan semua lu bantingin, tuh gaji gua lu potong lagi, kemarin belum dibayar. Sekarang begini dah, gua nggak mau tahu, jangan ribut-ribut sekarang. Lu jangan masalah cewek aja pada ribut di sini dong lo. Kalau emang lu tahu gua tahu lu, berarti kita sama-sama tahu. Iya dong. Gimana bahasa lu gimana? Kalau lu tahu gua tahu lu. Sekarang gua minta deh lu ngomong deh. Lu sebetulnya senang gua apa senang dia apa senang gentong? Gimana? Bilangin deh, kita gentle, jadi orang tuh gentle. Bener, gue dah, ilah masalah gitu aja. Ya udah, pokoknya yang bisa kasih bunga jadi pacar gue. Jangan kata. Ketawa gue udah pantas nggak? Ketawa gue udah. Pantas nggak? Jelek ketawa lu becek. Coba ketawa lu gimana? Gue mah lagi marah nggak bakalan ketawa. Gua mau ngasih dengan bunga. Pesanan orang ini. Nggak, di sini nggak bisa pesanan orang semua ini. Pesanan orang ini. Pesanan orang mah, pesanan orang. Nggak bisa, ini udah pesanan orang semua. Wah, lu ngamuk lagi lu. Sayang, cintaku padamu hanya sebunga ini dong. Ini pohon bukan bunga. Iya emang iya. Bener. Sayang. Pohon lu pohon. Aku mencintai lebih dari bunga ini. Aku masih juga punya hektar tanah, kebun bunga. Terimalah ini sebagian milikku. Bila kau pandang ini, pandanglah semut-semut di sini. Suka nggak? Suka nggak? Suka nggak? Kagak bisa dibawa pulang, kagak. Kagak bisa Kan pulang. punya orang ini pesenan lu main kasih aja dong. Ini apa lagi? Sayang, cintaku bukanlah buah pisang dikupas kulitnya langsung dimakan. Tapi cintaku seperti kulit bawang. Ini gemeteran Mas Parto. Mas Parto. Bilangnya bagus ya.